ekki lögga á 8. ári. Já, það er gríðarlega skemmtilegt að tala. Velkomin á íþróttaskemmtun á Reynum, íþróttaskemmtun á Akureyri. Við ætlum að spila tvímenning í dag og einmenning á morgun. Ég var beðin að koma með nokkrar reglur. Ég hef þessar reglur óð. Ég ætla ekki að fara því mála reglur með það. En, jæja, við ætlum að byrja á því að á keppnistað er bannað að hafa allt nema vatn. Þeir eru að reyna að vatn út allt og alls konar kaffi ekki fara með árið. Nei, ekkert blátt og ekkert grænt og ekkert gult og auðvitað og ekki neitt. Keppni. Muna að vera viðkomandi nákvæmlega þið vitið að það verður ekki þröngt. Við erum í tvímenning. Við verðum þá að passa okkur svolítið af því að við erum það saman. Að bera virðingu, reyna að alltaf skrifa megin út. Alltaf, venja okkur alltaf, þá er enginn árekstar á leiðinni. Ekki? Nafni og annað, og ég ætla að biðja ykkur að vera kannski ekki að breiðja brjóstin á línunni eftir aftan spilara eða það sem þið eru að prófa eða gera og ekki vera að taka vöruna á línunni. Er það hlustað í mótinu? Þeir ekki að taka vöruna á línu. Svo bara er hérna frammi, verða veitingar í dag, það verða leikar í dag, það er alls konar hérna frammi, Davíð er í mótstjórn, ég er ekki í mótstjórn. Ég verð hérna til hliðar en ég verð að rosa lítið, láta verða tengt. Davíð verður, Kippi, Björn, verða, en ég verð með að verða atriði og ég ætla minningu og ég ætla að fá minna. En það er rosalega lítið með þeirra að fara til næstu stæðina hérna í dag. Það er bannað að spila í lífskóp, það er bannað að spila í öðru en bara svörstum og eða bara svo snyrtileg stæðinaði. En ég er ekki svörstum og þetta var næri. En munið að það er komið annað að það eru að banna. En ég ætla bara að byrja að tala að skjáta þessu og bara að gera hóna því sem ekki svo vel. Jú, stýra stið það. Skemmtileg. Tími á sæðin, engin vettutokk. Það er bannað að vera með eyrunum, sorry. Við settum í gær DJ Grill með afsluta þær í dag og morgun fyrir keppninu. Ingi Þórvar og Grillinu, hann þekkir alltaf þarna, hann er bara bara að segja að taka þátt í nótinu á borgarræsti. Og svo er að Vamos í bæ, í kvöld, 2 breyta bjór til 10. Já, Reini, það er hjálpina á það. Annars, praktísk atriði, það eru 2 klósettina. Ég er að reyna að ná hnefuleikadeildinni og láta opna inn í hinsalinn. Það eru líka 2 klósett. Þannig vonandi að það verður opnið í dag. En það eru 4 klósett. Það koma veitingar sem eftir. Það er raunt, það er smá, sófar og klósi, hérna bakvið. Getur sett þar, byggingarsæti, og sæti hérna. Svo er eldhúskrókur líka, sem þið fara á byggingarsæti líka. Þið lappið inn og staðar bakvið. Þannig að smokkurna sæti það. En riðlarnir og spjöldin, konurnar eru á 15 og 16, á Sveimi. Aðrir karlar á 13 og 14. Fjeris er á 11 og 12, C er á 7 og 8 og D er á 4 og 5. Það er streik á 8 og streik á 14. Þannig að eru lausspjöldin í endanum 9 og 10, 6 er laus og svo 1 og 4. Þannig að það vilja kasta það og ekki að spila. Spilum þetta 5 í liðnum. Það er fyrrnefndir og liðlarbæði, við erum að búna, við erum fyrir fyrsta legg og sá sem byrjar þarf að byrja alltaf legg í þeim leik. Þetta er með í svissa á milli leikja hver byrjar fyrsta legg. Þannig að það fara
Þessir eru mættir og þessir eru mættir. Þetta er tjekkinn. Vad pappi pullar i början.
78.
Hverju byrjar? Ég byrja á hérna með þessu. Og hjá ykkur? 3 ár, svo ég byrja á hana. Hann er 6 bílur. Já.
72.
ég byrja? Jú.
Yes.
Hvítir að báða og svingur og græna. Hérna? Já, hvítir að báða. Eiksir að báða. Svo komið. Þeir byrja að bóla.
Fékk bara aðeins. Nýtt spjald.
just change over the fires.
Thank you.
Og Siggi byrjar Alex og Sigurður. Yes.
Okay.
Thank you.
Uppbytun fyrir útstofn sem þú ert ekki. Svo maður eitthvað bók, þá eitthvað bók. Mundu það. Gæti tilbaka morgun. Hvað sagði þú? Aldrei? Hvað þau eru? Við erum að hafa saman og svo veitur. Segir hann sjálfsögðu.
Ég veit ekki, ég Sagan öll ætti allir sem börn að vera að skrifa að það einhverjum Want to jump on this one? Alex, invece per la questa parola tarsa listica. Avem questa parola tarsa listica. La click little. Many machine.
Hún er ekki fyrir svona. Komi. Þú er betri í þessu hinsegin.
Gracias.
Heads og tails eða tails, heads, tails, garðarendur, fröstur.
byrja hjá okkur.
Nee, jullie bij hem.
dáið.
ég skrifa fyrir 4 skatt, þá græðir þú 1000. Ég skal skrifa, ég fyrir 4 skatt, þá hættu þú 1000 skatt. 3 skatt. Nej, velkommen.
Sim.